enhlizweni yami ukuthi kungabi isichelo nenjwayelo kodwa kuye ngemusa kaNkuluNkulu esiphiweyo uqhubeka sikhona bazalwane namoya ayibonge inkosi. Haleluya. Kuthi lesingakwenda bazalwane sesigugile. Amen. Impilo emhlabeni iyashintsha ineditayela lemele ukujwayela ineje bazalwane sengikutile kucala kukhona kuphela ogeni nemsindo lengathi ukuthi ngawuthi sikunja manje ngiyabona ukuthi ngimngedwa lo nenkinga hayi nginandi bazalwane manje ngingathi sisebenza sasebotshela njalo baselike lechaya iTV umsiko lo thina sifuna bazalwane kunesa simhlobo wayizona. Haleluya. So ngeke ke bazalwane naphanjaniswa ngimngedwa imajority yangihle bazalwane uma nekhanza ku right iqhubekana ngithi kanti kungabotoka nhlaya pasena emgoza ngichithile sekuyabuya ukuze bazalwane ngadistebheke. Indaba yokukholwa bazalwane imfihlo kakhulu. Amen. Siyabonga kakhulu siyabonga mamkele siyabonga kakhulu siyabonga bana wami siyabonga makendwane andawana siyabonga kakhulu sesi ngiyaqabanga nje usileli jana ahlabela ungabe inzebe bavute emanzi abadingo dabo lethi. Haleluya. So ke siyabonga nje kakhulu inceke yaNkuluNkulu iqinisile ukuthi asibambe sokuba bethe emakhaya emasondweni bazalwane bantu lapho bahlabele bayabhadala. Amen. Nabo
sibathe njengoba basho umfundisi bagcina hlabela bafika la. Kanti sesitawuphuma la ngaphandle nomkhulu esibahle manje. Uthi ngamkhuba lafika ngaphandle ngamtshela le opposition akacabanga ukuthi yena uyendima. Uthi wabona ukuthi hayi uthi ungadima la. Wayengekho futhi makayijamba kahle ngalelo langa. Abana bamncane wakhe sibahle mayibonge inkosi. So siyabonga nje kakhulu basabani. Injongo yethu sifuna kwakha le ndlela yokukhonza basabani. Sikhonde with an understanding. Sikhonde siqonze. Amen. Umshika wami abantu abaningi bayakhonza bazale bathi bangaqonzi. Yiko ke na ungaqonzi vele uputha noma ngabe yini. Amen. Izolo nje besitavuselelweni bazalwane incebo kaNkuluNkulu sesivala la. Kube dikhothini. Haleluya. Yasho nje ngiyakukhumbula ukuthi bebe wakhona bakhumbula bekhuluma ngemali akithi bazalwane. Uthi imali ishintshiwe kunje. Haleluya. Ikhona enye indlela abazali singayibalekela ngayo imali. Ikhona. Haleluya. Bafowethu. Kule planet lesiphila kuyo le. Sinebahambi nebafokati. Amen. Ithathe serious lento leyo. Amen. Indzaba yesambulo tinto letembulile. Tiyeta. Letinye takhona setikhona. Lalelani ngenicebise. Sine lesikholwako silinzele tona. Tinjengoba tinjalo. Sine bazona sinyika ngizo. Silabanye ba. So that is why the opportunity loyithola ukuseva ibandla liseve kumwe phaka ungaseve uyiphotocopy yalomuntu because isikhathi siyaphela. Hallelujah. Kule ndlule siqeqeshela ukuthi maniphuma la ningasabi lutho. Nikho kuhlabele thini intolo hayi namuhla sokunabaholo liya amen. Sahlabela sathi asiwu kwezatshiswa ilutho sihambe endleleni yebo mithombo yamanzi imithombo yamanzi yofunya sihambe endleleni yebo itho lesilimatile bazawana silinyatwe kwethuswa wanshumuntu wethuka uthatha nobe ngabe yini sizathu wethuka. Hallelujah. Kwaba khona umnyaka la sake satshelwa khona babemlangeni satshelwa ngetimoto kwathiwa lehlobo la itimoto le lo yakhiwe emgodini lakhiwa le noma ungayigega ungayithengi leyo nhlobo yale moto babala nje kwabala ku-40 bazalwane kwabala ku-PM sibakhiwa le lokho ukuthi kuba mhlanga nje abahamba ngamadimoni kanabo lamuka abahamba ngamadimoni manje umbuto ke lo wafika laleni ukuthi fine ungayigega i-BM but utayithola la mgwaqweni ikulayesha utawenda njalo futhi ngeke ipheliswe ukuthi ivuthwe nguwe isakhiwi khona edropheni ngabana kolomthombo ningaduba imoto abantu bangawadube emaqiqi
aphethe inkulungwane demadimoni kodwa banganenzanga. Ubukhanda lishwane lunqane lugoniwe selunemaqhiqo. Abantubi baphila nawo ayabondle madimoni ayabagona ngoba kumele bengayi-understand. Le mibuso lemibili yanakekelana bazalwane. Umbuso waNkulunkulu uyanakekelana. Umbuso wobumnyama uyanakekelana. Kunebantu labanemishado nabashadile ngenxa yembuso wobumnyama. Kunebantu labanebantwana lababathole esigodlweni sebumnyama. Kunebantu abanemali. Angababoni. Bayithole ngenxa yesigodlweni. Lemibuso iyanakekelana. Lemibuso iyarecruita yonke. Mina njengoba ngibe lumbuso wasezulwini. Lothi noma ukutholile noma ungakutholi. Uyakuthanda. Amen. So ngizovusa abantu abazokuthi ningasatshishwa lutho. Ninetulu nine kwebanqobe. Umehluko nje ukuthi uyakholwa na. Ngoba lento le ngiyikhuluma ngobazalwane. Ayisebenzi lesikhathi sihlangene sihlabelela sithandaza sonke. But ka usebenza wedwa ekamerweni lakho ungqunu. Uvuswa iphuphu ngetinyawo kumbhedhu wenyama. Awubevanga nabahamba ebusuku bathi asiyohlola. That is why bazalwane namhlanje ngiyafisa ukuthi ni-encourage bazalwane ningabofakaza ngokuswela kwenu. Ningafakazi ngokushaywa kwenu. Ningafakazi ngokuhluleka kwenu. Ungabi proud ukuthi nangabazalwane ninganikeli kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uyamthanda. Akusibo ubufakazi lobo. Ungakhona ukunikela hamba uthandaza. Nkosi ngihlathulule ngoba bazalwane madimoni kungakhona kwetintfu yasenkosini. Uthini deliverance. Lokumele bekuwo thandaza. Hallelujah. Abantu ukuthi ngiyelive njani baza. Angathi ngiyelive njani. Mina ukuthi abafakaza ukuthi ushayiwe ngivala indlela. Ubeke phansi ukuthi mangacetse Nkosi mangacetse. Beke phela kushilungele. Sithembe wena Mnguni. Ushatshiwe la usilikiwe sebahlethe phansi lapha. Kumake sabo basathi nakushatshwa lo. Futhi lo mathi lapha lo nakushatshwa yena. Mineke. Uyabona le muntu yokukhola vela shokwathi mazayo bathi hamba kancane. Kule livangeli hamba kancane. Vele abantu abaphaphayo manje. So sathi ngifuna ukubalise ngasamba ukubalise bethi athi bosibahle bamithe endleleni. Bothenge babuye bendlela. Vele umatima sesifuna basewushayekile ungamabogogo phethi. So imfumbi nje vele ngelisonyo. So utawuba ngqono ke lapho utawuba ngqono. Lalelani bazalwane. Sinemandla. Okwenta konke ngaKristu Jesu. Losiqinisako. Asikho powerful. But into lekithi powerful. Uma ngokuya ngokuyekela ngamanyekela kutsana kushumayela. Wena uthi uyajabula proud vele pulpit yakho belamala. Kube kuya ngokuyekela ngamanyekela kutsana. Kushaya umsubuluko nokukhona manje. Kushaya umsubuluko ukuthi levilela mshumayela niyohlala athi uNkulunkulu awukaqethi. Haleluya. Ayikho mnanzi le. Jesus. Jona beyumala. Nami noma ngicela labazona bangisithe bagijime bendela enhlitweni yami niyathi ukuthi badvosa madima kangakanani. Bisathi umuntu ke bazona uthatha uthule likhono wena. Ulungile ke uyamathi ukuthi wayiphi group. But ile group lesihamba nayo bakhuluma lencane lapha. Bathi mavuso ithi yakuta lomnye madala. Abafundisi abadala amakhehla amhlophe amvukela madala.
ngicela ukuthi wena ngokuhamba mina susithe usithe mina ngoba mina njalo mekhiso nakufuna ngepulpit nakufuna ngiyokhonza ngiyaqhuqa ngiyasheka akubi ngini uthi wamuta kwelo madala ukuthi kani nina ngingakhululeka njani ngibalo ngamthandazela ukuze ukuthi la ngepulpit ngifike ngibhode uthi lo mkhulu wamtshela wathi lalela la mfana once waye pulpit wangasheke uba wathi uthi uNkulunkulu akasemanga ngakuwe. Hallelujah. Le miphefumulelo lengaka basalwane ayiketelana kodlalwa ngayo. Any opportunity lesithola ukuseva labazalwane labaseve nenhlitiyo yakho lonke. Baseve ungaphindi ufike esigabeni sikamoya. Amen. Ngoba kunemnikati wabo lobatsingayo labazalwane. Manje mina ngiyafake. Kosa saphila evele bandini. Yonke into manje uyafake, ungambona nje akhala, akekho umoya uyafake. So into lemvisa ukhulu nalethusana. Kuthi njengoba uqhubeka ufake. Nekulunga la ngaphandle. Haleluya. Badakutshela abantu banethi imali bayele kwakho bathi yabo noPaul naSathane lo. Uyabo stupid exodus. Uyabo utawufika ku. Solo kupisa ukhasela ngamadimoni. Uthi umuntu ufika athi yabo uma nizulu lifikile kuwe uvame kwethinje uve manje kanje ufuna nasiyaqhubeka uyathandaza ukhubeka ushaya ufakaze kude bathela thela tikile bakho. Haleluya. Haleluya. Nathi siyathatha siyapaste kule mfowethu okholwa siyanitha livangeli selaba ngabalengwa. Oh Jesus. Konke kuvumelekile uthi usalalela mekhiso ivictimisa uze bethumisa bene namhlexeni bithumisa kankosi bakhe bageza nasuka bababela uthi hashi yanakhani uthi maka uyabona oh Jesus akuhleki kubuhlungu but into libandla laNkulunkulu lenemandla oh yes letho lokhobe niyo Jesus. Amen. Amen. Ngoba thina ngeke disiside. Hallelujah. But sinabamba ukuthi lokholwa nguye unokuphinda. Hallelujah. Kwaphakathi. Hallelujah. Nekudidwe difunziso letini. Nimelelo bazamtokutshela ukuthi lento lonayo inemandla le. Hallelujah. Umuntu lohluleka nguwe but uphethe imipho. Oh yes Jesus. Futhi ukhuluma ngemipho. Hallelujah. Kube boyithatha serious le. Wonke kumele uprofessor wena. Ngoba wonke understand lento le kuwe. Oh yes. So umuntu nayo sithandasela lokuthume nayo. Hallelujah. Ngoba mhlawumbe nayo awukhothwa umuntu. Oh yes Jesus. Hallelujah. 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 So ngiyafisa abazalwane kufake akuningi kakhulu ngosiyami. Jesus. Kuningi uNkulunkulu usithile lokunembulela ukuthi abafake ngoba bafuna abafake. Oh Jesus. But ukuthi kude le into lebatawini. Ngoba nawo naNkulunkulu ufuna uzama iplan. Hallelujah. Ngoba livangeli namhlanje emswengo. Oh yes. Wonke umuntu osindisiwe uswengile. Hallelujah. Leka bomthiyana nababanga afunzi bagqoke bothaya. Jesus. Hallelujah. Amen. Uchachuso nje nokulethe ukuthi bakubita ngani. Angizibafakazela ngiyakufa. Uthi bakubita ngefuture, uthi bakubita ngani ngefuture wife. Yeah, wife material. Kaso nje unomuntu full certificate ngoba kuthiwa wife material. Hallelujah. Uyakithi sokutshela imfathi uthi ngoba yikho into lenyanyisa njengemfathi. Yeah. Wakhuluma
baleke indoda ku-TV ihleli phansi ikhuluma loluvuselelo ikhuluma ithi mina ngisangashadi uthi mina bengigagamule manje mina ngingakashadi mina ngangaligoka ibhuku leli-3 ngangiggoke amabhuku lamakhulu ijini linyanya wafika umfati ukuthi bafika umfati ngaqala ku-understand asibuka lesilima lesi lathi nasibhuku nasi ukhuluma ku-television ngoba ubawati ukuthi abantu nabanenela bafuna ukulimala bodwa abantu abanenele banenhlanhla ye-pulpit banenhlanhla le-platform uma nganibhora bazalwane ngiyeke lelo nkulumo ngawuphuma ngambe ngekhala ayibonge inkosi ngenyaniswa ukuthi basitethela lento yethu lemnanzi lento isihlukumele livakele lemnanzi lisihlukumele uvakasha ukuthi ngikuphi lapha khona lamkhona khona mama umuntu akaphethele ibhiye eqole kwami inhle njani ibhiye lesikhathi silapha esema-awards lapha emsebenzini kusiphelele sisafika kuthana nabafana basemsebenzini basebahleli bathi umuntu wazama ngithi baphethele ibhiye umhlaba inhle mani ngabethela lapha ngithi abantu lokunye kuyakwathi khetha tshwala yinhle lento namayiphatha nje ngambela stratini basa yinhle this thing yinhle bazalwane livamele liyangilaka lifunde evoleni eyitekini famele kodwa silithatha njani silijabulela njani angathi uNkulunkulu waye akhulume so okay asifunzeni leli verse sithatha sesambeni Luka 11 verse number 3 asifunzeni lona bazalwane asifunzeni lona lelo kwamisita kumele verse singaphumi manje okunqoba la ngaphandle nje ningasisabisi nimazi kuma internet ningasisabisi nabo meditation ningasitshela ukuthi niboneni Google kubani ningasihlupa ningasitshela ukuthi sithezwe iGoogle kwavela igama elithi Jesu yasenzisa ningasitshela ngaloko mzathi khona ngapha lapho nabantu labachibele baseposini bachibele bahlethe nesibunusini wavetivo lethu sabo uhambile futhi Luka 11 verse 3 Siphe namuhla ukudla kwethu njengasemalangeni onke Siphe namuhla ukudla kwethu njengasemalangeni onke Usiphe isinkwa sethu sezinsuku zonke imihla ngemihla. Usiphe isinkwa sethu sezinsuku zonke imihla ngemihla. Siphe lamhla ukudla kwethu njengasemalangeni onke. Usiphe njengasemalangeni pizza futhi kusani Usiphe isinkwa sethu sezinsuku zonke imihla ngemihla. Day by funza sijoje sifuthi Give us each day the food we need. Give us each day the food we need. Give us futa says Give us day by day our daily bread. Day by day our thandaza mabonisi bonke
Hallelujah. Kune verse bazalwane kuJohn. John chapter number 6. I think it's verse glory to the name of Jesus. 35. John about 35. Kune verse. John 6 verse 35. Yeah. Jesu athi kubo, mina ngisinkwa sephila, lowo lotha kimi angeke alabe. Yeah. Nalowo lokholwa kimi angeke aphindze ome. Ngeke aphindze Alabe. ome. Ngeke aphindze alabe. Church. Into lesingayo today. Inshallah. Amen. Amen. Baba bakuphela indvodza. Kwathiwa ivuke ihle ngoba indlela injani basabona. Yinze. EmaKristu alambile. Christians are. Amen. Well, ubona emaKristian the way alambe ngakhona. It's abayisiso. Amen. Aphila impilo yokuphuthata. Nalento labayiphuthakako ayibanelisi. Nikhona bazalwane. Lo muntu kwashumayela wathi ivangeli liqedwe siso. Bantu baguqula ivangeli ngoba ivangeli ngenxa yani bazalwane yesisu. Why? Balambile. Fine seliguqukile. Yaguqulwa laba ngelesisu. Yaletha imali. Bonhanyane bathi banemidilanga. Yabo thugoba. Bathi kuvame amabhendi nakuye emorini. Ngenxa yelivangeli lami bazalwane. Lesibonga ungamkhanzi kuba la yafu. Akafuna ukulonyana. Phela akafana basondelana. Kodwa ivangeli liguqukile ngenxa yesisu. Kusho ukuthini ngoku kuchaza ukuthi abantu balambile. Okay fine. Imali sebayitholile ngenxa yepulpit. Amen. Amen. Sebanayo bayitholile. Ngicela sikutangeni basikwa. Sebasuthi ngoba sebayitholile na. Hayi bazalwane. Hayi bazalwane. Sinkwa sethu. Leligama lelithi sinkwa sethu. Lisho a separated group. Not anybody. Hallelujah. Amen. Lokuthi sinkwa sethu kusho ukuthi le group le ikhethekile for this bread. Amen. Hallelujah. LiBhayibheli lithi sikhela sinkwa sethu. Hallelujah. Semalanga onke. Bayibonga Nkosi. Kuyalo umshwana ngifundisile bazabone. La mvetela lento yanga understandeke ngame. Yathi lesinkwa lesicela sisicela kumnikati waso. Kodwa sibe singesethu. Hallelujah. Angathi bazalwane. Angathi ngicabanga kakhulu mina namhlanje ngicabanga kakhulu. Wathi sikhela sinkwa sakhe. Hallelujah. Ngoba lesinkwa sakhe kodwa sona sethu. Sisikhela kuye. Hallelujah. Sikhela sinkwa semalanga onke. Mbambe sikhela sinkwa sakho sabone semalanga onke nemalanga onke. Hallelujah. Are you with me? Amen. Ngemalanga kimi. Oh yes. Ngivakele bathi
sikhela isinkwa semalanga onke. Emalanga. Day by day. Si request isinkwa semalanga onke. Pastor, we always ask him the bread of life, day by day. Hallelujah. Namuhla siyastay, nakusasa siyastay, nelesistay namuhla siyaqualifya nakusasa, but nakusasa kunasistay nesisidinga kusasa, kube sibe naso lesiqualifya kusasa, kube nakusasa sisidinga lesifuneka kusasa, kube vele besinaso sakusasa. Hallelujah. How we serve God. Oh, yes, Jesus. Uthi nawe nje sithi lo mthandazo umuntu olufike kimi othandaza amabili sebasa ufike wathi hlobo luni lesingo lo ludliwe ngamaKristu namhlanje. Hallelujah. Ngoba namaKristu yabona ukuthi akakadli isinkwa lesanele. Hallelujah. Qualifier usutha makasendlini kaNkulunkulu makaphuma there is no bread. Hallelujah. Jesu uyodabona Samaria betisho iBhayibheli lithi udibana nomfati wesigodi kamani uyedwa kodwa swana nabantu kufika abafundi iBhayibheli lithi babuye kuyafuna kuhle. Hallelujah. Nabafika kuye bathi Nkosi hlukana letingodla siyadlala. Hallelujah. Wabona amajana kahlanganisele imali yebhujumu. Thiwa siyadla Nkosi. Inkosi yagubukela kubo ngolulaka. My wonderful counselor. Ngolulaka lo day by day. Wathina before action isinkwa sodwa. Lemphila ngaso kodwa namazwi. Uthi nisinkwa John makaphala chapter number 6. Uthi nisinkwa lesehla ezulwini. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Lebo ivela ngathi ayikhululeki kahle today because Oh, Jesus. sisenyameni. Uma ngane umuntu bedipoko nongela. Ungabona ukuthi ngakhola kwamnanzi. Hallelujah. Nakakholwa njalo ngoba nenamaplane esinkwa lesingaveli kuye. Hallelujah. Hallelujah. Enamaplane, my God. Enamaplane lenawo nana kandelisi. Hallelujah. Alethi kathathu empuleni yenu ulala ungalalanga. Hallelujah. Lalela ngosaba. Sina lutho la. Oh, yes, Jesus. Uthi Davide siphakamisele mehlo ethu kuphi? Eswi. Phezulu yavela inkhona basalwa lusito lwethu. Uma uNkulunkulu ayemphula lebakhuluma nami because ukhulumile uNkulunkulu akhuluma nami. Ngitshela kahle ukuthi you got nothing la. Hallelujah. La unamutho. Oh, yes, Jesus. Imoto lenamba ngayo le. Yebelu. Hallelujah. Nakuyaphela inyama kushwaka uswaka buso kushwaphana buso because thina sithathe into letingaveli kuye. Hallelujah. But siyaclaima ukuthi tivela kuye. Ngoba into levela kuye ngeke ikukhathathe. But once siyazi yakukhathatha, this is not the real place. Jesus. Hallelujah. Yabantu lana nosubheka inkomo. Jesus. Naye bekiso nginaye ngoba nenhlanhla ngaqetha kwibhadala legazi. Hallelujah. Ngoba phela abahlenti la bagqoke egazi bangikwelele. Le
zakho kuqala. Jesu. Le mali sayifuna uThomson utoletha malini? Lesisinito unayo unangibhadalele lapho. Hallelujah. Personal call. Listen, I'm supposed to let them request the right name. Jesu. Hayi lo. Sifile, ngeke ngisifile ngenxa ngqondo bangani. Sifile. Hallelujah. Aphilithile. Kodwa philikhani kwethu. Oh yes, Jesus. Ungaqabanga ukuthi nakukhuluma ngekhani kongikhuluma ngokulala. Hallelujah. Ngisho ukuthi kuphila kube ngithanda inyama yethu. Oh yes. Yiko nje asikhona nani? Asikhona nani sefuna nabantu abethu bafundisa kahle. Ngoba sigwele ibasawame. Bafana banekhani wabo bayafuna nawe nekhani yakho uyafuna awusadi. So, njengoba kukhuphuka nje 2020 wonke umuntu uqala kuphula. Ngoba nje sobaqala bomdakathende njengoba sesiye bomdakathende baqala kuphula. Jesu. Sinabantu lapha bona hey sathi shobe sana kunyova nje kuphela. Kuyena ngaphandle ngibeka lomqedwe. Hallelujah. Ngoba sekuleke ku-understand the really bread. Hallelujah. Bafike bathi enkosini basawa babulawa ukuthi baqale thixo letihoko. Hallelujah. Jesu. Bathi qale bangatholi uve ukuthi bomthiyeke sebasengajwebya kwenenjone baqale thixo letihoko. Hallelujah. Hallelujah. There's certain good. Lesinaphilile noma kanjani. Hallelujah. Usiphe. Oh yes, Jesus. Uthi mamthandaza bazalwane. Uthi mamthandaza. Uthi usiphe isinkwa sethu semihla yonke. Uthandaza uqinile. Ingqondo yakho ayikho kumthandazo. Hallelujah. Amen. Iqabanga nje ukuthi bathi tekunesele ulwenze. Oh Jesus. Ngala uthi usiphe. Ngala uthi nangaluzwa kunamaloko lawa. Oh Jesu. Ngala uthi usiphe. Jesus. Lathi inkosi bazaliya kuvukhulu. Iyagoqa tanga isiphuke. Ithi nalomfundisi wabo akeva phetha. Oh Jesu. Hawu akasanginiki nethuba lokunaka noma semthandazweni. Hallelujah. Uyakukhuphula nomthandazo wakuthandaza. Waphela makasho ukuthi amen. Jesus. Nithi uyakukhuphula into nokuthandaza. Phela la usho ukuthi amen ukufuna sithi amen baba. Ngisho nokuthandaza uwedwa waphela makasho wena ukuthi amen. Hallelujah. Ukathwe. Jesus. Manje ngikhathele nento futhi khathela mina. Ngimi ngedwa nomthandazo ongasho ukuthi amen. Hallelujah. Nginono nini? Hallelujah. Hallelujah. Asibonze. Message yami ngiqala ukukhuluma. Ngithi ubuhlungu basekukhona amaqonzi. Ngoba ukhona amaqonzi into yakho uyenta ibe lula. If it comes ukukhuluma njengoba ngikhuluma. Praise God. Ngikhiphe ama-terms, ngikhiphe tambuza ukuthi ayiyakhona ngithi but it can't to implement. Jesus. It's a disaster. Listen carefully. Kulumile wena nje. Siyasilima nasi. Ngiphethe into daso ngoba sona sitehlukanisile. Hallelujah. Lelive sifuna kubhilonga kimi. Oh Jesu. But this please. Sibala ko-RCS. Mina ngiphethe imendlini. Hallelujah. Hallelujah. Usiphe isinkwa sethu. Hayi simetima lesimo sisicela ngokuthi sisimetima. Uthi nokuqela ukuthi sisiphe athi uNkulunkulu mina. Yakhumbula ukuthi uthe yena usiphe lesehle sibili angithi. Uthi nokuthi usiphe isinkwa athi mina. Uthi kwawo. Uthi bathethelele abanemaqala. Kusho that is your first bread. Now uthi kwawo athi uthanda sitha sakho. Usithandaze. That is the bread of life. Ufuna understand kahle lelo. Uma kuphela lenza bayisiba wena sisi.
uma uyiphenya kahle lenzaba yesinkwa. Lenzaba yesinkwa it's against i-understanding yakho ku-life yakho in general. Lesinkwa masita make babaso siqondzana nqamashi nalo muntu okhumene nayibona emsebenzini ufungathi awuthatha i-1 day leave bese lesinkwa siqhuba phambili uthi awudibana nekuseni sithi mbingelele lesinkwa. Unyanyile bakamashalela usoyela umfana nodrayiva venda phekili kodwa kusena ufike nomfana ujwayela kanto kanti ngithanda yakhe njalo ngibona ukuthi ngithanda kodwa kanto kodwa lesinkwa sithi ngithanze. Hallelujah. Unake Jesus. Jesus. Ucela imali uyejele yokuya emvembile swati Oh, Jesus. ubuyejele la. Hallelujah. Ngekhaya la ngihamba kuye ukhipha i-passport yaseMozambique yena ukhuluma Swati akho nithi ngephoya i-passport yaseMozambique ngena njani. Hallelujah. Manje ngiyahlambuluka bethiso ngoba ngingangishumeli ngoleke ngingene niside ngoba uthi thina kaSoto ngathi sithi imali engangisesondweni la hamba. Hallelujah. Ngoba umuntu ukuthi ubuyejele ubanjwa yini uthi kunesamu yami beyimala isamu yami ngiyahlanganisa nisamu nesonto imali ezolela futhi ngoba ngingamnika imali angasayina seswazini hamba ofuna umsebenzi. Hallelujah. Manje ufuna ukuthenga nisamu ngijajile. Hallelujah. Hallelujah. So angifuni bazona bangishumayela kutholakala kwamathi ngibona umuntu ngoba iBhayibheli sinjani iBhayibheli yakutshela wangibona ngambazi enganalutho. Hallelujah. Jesus wabona abantu abafuna ikhono labaphanga bathi wangibona ngambazi. Hallelujah. Hayi basabona sima saphila siyalona sinemoya kaNkuluNkulu siyalona. iBhayibheli lami lithi asithokozi ngalokungakaluki but sithokoze ngokulungile. Come on church. Jesus. Hallelujah. Esomela siraise amafansi kanti siraise isiphefumulo. Jesus. Hallelujah. Lokumele iphile. Hallelujah. Usiphe. Oh, Jesus. Libandla baserock. Ngilenye igroup. Jesus. Ibandla basala noma usuwaserock la nonke basala. Basala nizi. Ibandla ngilenye igroup. Oh, Jesus. 1. Ngikhasomenye inyanga ngizama. Bengibuka ku-YouTube. Ithi le nyanga bayikhethile indvuna yesigodi kaZulu-Natal. Jesus. Seyithiya lekhala ngiyaprograma tathanda ngisabela. Seyithiya lekhala ngiyathiya lekhaya. Ukuthi bangayidlala fika bawa South Africa. Oh, Jesus. Uthi base bayayifonela ingekho ebusuku. Sokubanjwa umfana ngaphandle. Bantu lethu ubholo kuthiwa ngathi nami ngisho yadada ko. Uthi uzikhona kayo. Lenyanga semadaleka. Yeah. Uthi lo mfo. Mina mfuza something. Uthi lo mfo. Ngifika lokanye ngikuke ngisila uthi yangiyinkabi ngifuniwe ngomdala wena. Manje akusakhe sengibanjweni la. Uthi futhi ngiqala ukuthi nangiqedza ukukhuluma ukuthi ngiphunywe ngiletiso. Uthi ngiyobulala ngibakasikhundla. Sasebukhosini. Uthi ngithathele ngisemjini. Ngoba nangaphela abantu dangibulala lo muntu. Amthathe amakhosana abafikele bakhuluma lenzaba yakhe. Bambasa statement bamkhulula bathi ngile ekhaya. Wabona ukuthi ngumsindi kuphela bakuthola abantu bathi ngizabona ikhuma wabo. Jesus. Uthi lo singayi. Nomlando lomuntu nabulala. Uthi mina ngibonile ngijabulisa. Uthi ngijabuliswa ukuthi kuwumuntu emhlabeni ngibanga naye lo
qhamuka le moto yami nale futhi uthi yakho uthi ngeke ngabhekisa ngoba mina ngide isikhathi sokuphikisana nawe. Hallelujah. Into yami yathi uthi le moto ya Oh Jesus. nayinyalo uthi njengoba ngimfunda noma ningabuthana bebangakhe ngathi kahle uthi ngifuna yini. Hallelujah. Ningaguqula le nto bethu ngayiguqula ngayiletha ngakithi sathi thina sima-failures sidlula bathakathi bayithembile thina sima-failures siyehluleka nje uyehluleka nje khabuluma nangokuthi ngokuthi ngicela bamfundise fundise mina ngisekhona because awethembi into Hallelujah. nokuthi uyakholwa nje ukuthi sonke sisekhona but wena individual Hallelujah. lento yakho awethembi because you're afraid. Oh yes, Jesus. Kuphela the really bread. Ngoba sikwa lesicela silungele lusuku lebusuku. What? Silungele indlela yethu. Oh Jesu. Oh yes, Jesus. Oh Jesu. Hallelujah. My God. Oh yes, Jesus. Ingakathapo bambethi solena ngene ngisebenzela khona. Kuphela abantu athi ngibonga sokura kulena lokho bayakhuphela abantu bathi mina ngithemba ngomthemba the bread of life. Oh Jesus. Ngoba lesimo sekuphila sikwenza ukuphile la kungaphileki ngeke udefeat abantu bakho unesinkwa. Hallelujah. Oh Jesu. Hallelujah. Basabona we speak lasiphila ko ngoba umsali awa awisha ukuthi umfana kuvi. Oh Jesus. Hallelujah. Jesus. Utilalela naye, akivukele naye, Yeah. akiwashele yena, Hallelujah. akiphelele yena, Hallelujah. akigazele yena. Hallelujah. Sisesemuke. Sesikhathalo komntwana wakhe. Hallelujah. Futhi ungamsiza noma ungamcela khona akuyi. Makwakhe umfunzi si. Yini baba mfundisi? Is the bread of life. Jesus. Hallelujah. Lesinkwa siyafita Jesus. kuma consequences Hallelujah. umuswele lesinkwa siyafita. Hallelujah. Hallelujah. Oh my God. Oh yes, Jesus. Lesinkwa. Hallelujah. Hallelujah. Lord soka iBhayibheli akalambi. Hallelujah. Hallelujah. We will never let this wake up in this church. Sesake kufunda abantu nasongeke bakuspanika sinkwa. Hallelujah. Spanika sinkwa. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Ungafakaza ngepiso umbone Jesus. ifakaza uthemba zona ayimshayela idolo. Shaka basona nemali. Yoko ukuthi ukhulume nje. But hayi ukhulume direct from Yeah. ejuleni kwempilo yakho. Uthi Hallelujah. awunamali. Oh yes. Ukhulume. Oh Jesus. Sesimnika sinkwa sokuphila. Hallelujah. Angathi kepha abantu abazalwane. Jesus, Jesus. Sinemandla namankosi, sinemandla. Hallelujah. Sinemandla. Oh yes, Jesus. Sibhisela labekathi ngekubuyele khona. Hallelujah. Sibona uhloniphe lebantu abafuna ukuthi bahloniphe. Hallelujah. Ngikhuluma ngami bazalwane. Hallelujah. Lesi sinemandla, sibonile sinethwala. Oh yes, Jesus. Sibonile sinethwala bazalwane. Simfaka la bekuthi ngeke ngiphinde ngene khona. But sona ngoba siyaphila. Hallelujah. Sangulala ngafa. Waphila i-order yesinkwa. Walibona igama likaJesu. Waphila i-order yesinkwa yokulunga. La kumele uphithisele lokubi ngalokubi kodwa ulethe ukubusisa. Hallelujah. Oh yes, Awunazo. Jesus. Uma ufukelele endeni wakho uthi angeke ngithi ngakholelelo. Ngingathi ngala njalo. Jesus. Please Hallelujah. take the Oh bread. yes, Jesus. Uthatha lesinkwa sokuphila. Hallelujah. Sithandaza nje uthatha lesinkwa Oh sokuphila. yes, Jesus. Sibuyisele wayiblo. There's somewhere. Mighty warrior. Mighty warrior. Mighty warrior. There is somewhere where you belong. Nothing of that of this khona. That's why the prophet took 7 minutes ago. Because we have moved from the position. That I'm not
position yakho kunetipho letitakuphila keleke. Hallelujah. Hallelujah. Sisita nomnyamake. Jesus. Silaphanikazi sinabo sakhe. Lokho akugulela umntwana. It's a boy of 31 years old. Uyagula lo mfana. Ngiyacabanga nathi eklinikhi ufikile kathi kwalo ngokushithe kushithe. Uqedze emaklinikhi uqedze ebhedlela. Waqedza konke. Wayabathanaza. Kunala angitshela khona ukuthi ithi yangiphatha lenhloko uthi benginalesikwaso ngithethe manje wakumisele ngasithola ngathi sona ngathakaza uNkulunkulu ngalathatha Jesu ngalathatha sona uthi kwathi mathi kokhololo uthi nathi ngelele ebusuku sikwavuka kwaba ngetinya must be a nice boy, a nice gentleman. Nasimbuka sakhathi nebese ngosasa Jesus. Waqwele uNkulunkulu onemandla wemvula ngoba uyasibona wayengcwele usekhora nini enhlala kwini. Hallelujah. Umphazile uvele kahle wathi sizama umfana. Nabele umsitha lo mfana imbi yakhe ayikhona mfana. Oh Jesus. Yena makwakhe. Hallelujah. Kwabikwa wakhe wahlala. Jesus. Ibona ikhiphile lo mwaka nomlomo ngoba kupazalwa uyahlangwa kwendlulwe. Oh Jesus. Ibona ikhiphile lo mwaka walo mama. No mfana nomlomo wakhe. I keep on sister, a beautiful lady like you sister. Wakhipha lo sisi wakhipha konke limuva. Oh Ngoba Jesus. limuva liyamene. Hallelujah. Limuva liphethe umoya wemadlozi. Hallelujah. Hayi liphethe izabata gogo. Oh yes, Jesus. Washo ukuthi ekhaya kubo waphuma wafulathela. Wahamba wabavalelisi. Akuvanga ukhanga esentshini. Wakhuluma a lot of things. Sase siyamtshela ukuthi inzaba yokugula komntwana akho inawo. Hallelujah. Repent. Hallelujah. Oh yes, Basukuma Jesus. samthandazela waphinda nomfana sakhe. Jesus. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Bread of life. Hallelujah. Uyabona njani? Ile nto sesinakulela lesikhathi. Lo Jesus. sesungcule ekhaya. Hallelujah. Sifukamelana ngemaqebe emani. Oh Jesus. Ulo solo withdraw emndenini wami uthi manje abantu abakholwa withdraw kanti tentative Oh letangaphumelele Jesus. Hallelujah. emuva Jesus. sonke letela isinkwa Hallelujah. sophi nendlela yikho letiso akunakasi Hallelujah. phela la ukhulumisa isikolo maka angizwala ukufaka esikolweni Jesus. but lesinkwa sophi sidosa wena Oh Jesus. ngoba wona ukukhanya Hallelujah. sidosa wena Oh Jesus. Josapha mshumelo lo right now. Oh Jesus. Uyabona mshumelo ukujuka. Wathi mnemkhaba nje ukuthi wena utawufaka ukuphanya kwatanda kunema fingerprint inkumbi la. Oh Jesus. Solo uma ukuthi Hallelujah. ngalifo lemataba unemfihlo. Oh Jesus. Jesus. Ayikwenza ukuthi ugugile umboko bethi Hallelujah. somzana abafa bonke but into yakho ikhuluma iqiniso ngempilo yakho. Konke sikhona sithemba sakho. Nasifile bathi uyagula bofuna ukuvusela Nkosi yami. Hallelujah. Nqese sithando sami nqese. Uyagatha gogo khapha ngemsebe. Hallelujah. Siyadlula gogo shi. Lento lesikhulu shumela ngayo namhlanje yafaka sona. Jesus. Kuthi baba bakho babhosele emkhosini. Bathi bonga uNkulunkulu wakumisa. Hallelujah. Awubamele basaba. Ngoba nasima akuye. Hallelujah. Singakhotshwa mama. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Emazulwini fula
We want to pray. Uthi isinkwa esehla ezulwini. Odla mina. Yakani konke lethu. Odla. Uyaqedisha. Yenzele mina mfuma. But fangathi ngangithola bonke bashumayo. Uthi yabona mfameni. Livangeli ngokudliwa. Umuntu oshumela ivangeli nokuthi nosibando hamba phambi kwabantu. Kufuna into enjalo. Adleke. Umuntu basabone amadleke. Usuka nempilo yakhe ayiphilayo asevangelini. Engafakazeli izwi likaNkulunkulu. Namuhla emini yantambama ngifuna ukuveza ukuthi isinkwa sokuphila yizwi lakhe. Haleluya. Thina njengamaKristu sidla konke lokudla. Whenever we pray, sithandaza siphe isinkwa sesashilo kuthi isinkwa sethu nguye. Isinkwa sethu sikuye. Haleluya. Sidzineka day by day. Sihlelwa day by day. Uma sesifikile sehla so. Hallelujah. Sishintshile yokuphila. Oh, sishintshile yokuphila. Oh, yes, Jesus. Inzondo iyaphela. Emaguba yaphela. Hallelujah. Inkani yaphela. Hallelujah. Emandla okutilwela yaphela. Jesus. Baba sibonga ikhava. Hallelujah. Ngamsebenzi nomthetho wasamane. Lophelele. Jesus. Ukuze mina nawe siphile. Whatever. Lemina isimpilo yakho impilweni. Empilweni yokholo. Baba wethu. Ngicela sonzele kwayo usethala usibone kanjani. Nesinkwa sokuphila sesizwe. Oh, yes, Akakho umuntu lokaphumelela kulesi planet anganayo Jesu. Hallelujah. Anganayo lo mlizwi kaThixo. Hallelujah. Wathola lo metiso usale madoba nemikhulu. Ulamzele yena. Hallelujah. Ubefika emakhatara umlizwi likaThixo. Wasiwana amadimoni athi iBhayibheli lithi akhana buqanduqandu. Hallelujah. Ayithi warrior. Oh, yes. Agijima ayokhalakashele wakhe. Oh, yes. Yaphila indoda yamlandela. Hallelujah. Bathola lenye ihleki basemnyama wasethembele. Akasakho Jesu. Bafundi bakhe bathwele isinkwa sokuphila. Hallelujah. Bathi asinalutho kodwa lo wesinalo. Hallelujah. Sithi bangene ethembeleni yakho. Yangake ekhaya yangeke ethembeleni. Hallelujah. Ngiyaphi bazalwane? Kuthi ama-challenge ayaphi empilweni. Hallelujah. Ngiyaphi kuthi impilo yi-on and off. Namkha uphaweni kusasa uphawa. Hallelujah. Ngiyaphi ukuthi into ebuhlungu injani bazalwane? Ngalesinye isikhathi seniyathandaza. Oh, yes, Jesus. Kona abantu abethu
Kona abafati bethu ugcine konethile. Jesus. Kona amadoda ethu ugcine konethile. Jesus. Kona imindeni yethu ugcine konethile. Jesus. Usiphe. Hallelujah. Usiphe. Hallelujah. This is a special menu. Jesus. The special menu send it home. Hallelujah. The people, the frustrator. Oh yes. You can pass over it. Hallelujah. Just because of this life. Oh yes, Jesus. The sin was open. Hallelujah. The people are saying with them on. Hallelujah. And who can tell you them of family? Oh yes. So you can come in the Jesus. Jesus. Ibandla mlona uyaphakamsela inhliziyo yakhe. Oh Jesus. uNkulunkulu sesithandaza. Athi ngosini ngaphi. Niyadinga ukuthi sisebenzisile i-alcohol kakhulu. Oh Jesus. Sidile sabekwadanga, but this message is not for that. This message will claim a position. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Malibonge igama lika Oh yes, Jesu. Jesus. Ngoba it can happen wasala umzali wakulahla. Oh Jesus. Awakho wakhula njani. God bekane purpose now. Omenda inamhla emini uthi uNkulunkulu wami ngibisele njengoba ngiyele position. Hallelujah. Egameni lika Oh Jesu. yes, Jesus. Thatha kanenkosi. Usibone kanenkosi. Sesitothandaza bazalwane. Jesus. My God. Bafundzi laba. Hallelujah. Bafundzi laba makimthiyana. Oh Jesus. Ngibone babona sidingo sekuya kuJesu. Sisiyacela sifundise ukuthandaza. Hallelujah. Njengoba naJohana wabafundisa abakhe abafundi. Hallelujah. Lamagama akhulunywa kuJesu uthi uma nithandaza anothi baba wethu wasezulwini. Hallelujah. Sekadlulile ubaniketa lamagama ukuthi aphile kubo. Jesus. Usiphe isinkwa sethu sangemihla ngemihla. Oh yes, Lord. Bazalwane mtotsekuseni kukhona isinkwa lesidlula tonke thina. Hallelujah. Uthi mfundisi la kaShumayela la uthi siyaqaka lesinkwa ngoba sikuye. Oh Jesus. But at the same time sibelonga kithi. Hallelujah. Njesu bazalwane kaindodzana yaNkulunkulu. Hallelujah. At the same time ubelonga kithi njengemakholwa. Oh yes, Jesus. Lesinkwa sithi singafika awubusalamba. Oh yes. Umuntu bazalwane olambile umbona nekhambi yavilapha. Oh Jesus. Sizathu udzinga sinkwa. Uma naso sinkwe manje khamba banawo. Lesinkwa sithi singafika kumuntu simthole. Amanikniki indlela ayada angakhona ukunyathela. Kwathi sona simguqule yini indzaba. Ngidle sinkwa lesivela ngenhla. Uthi lo dlamina phuse mina. Loyo muntu angaphinza lambe. Oh yes. Nalo natha mina ngaphinzome. Hallelujah. Kwathi ibandla lonke bazalwane ekseni. Jesus. Besingasonke uNkulunkulu ngoba siyasidinga sinkwa. Oh Jesus. Bewungeke ulovu udla sinkwa. Bewungeke ube nemagubu udla sinkwa. Bewungeke umbukela lomunye umuntu phansi udla sinkwa. Labadla lesinkwa kwakhuluma abafunzi. Bathi Nkosi ngeke sisuke kuwe. Ngoba manje kuphila kwethu atholakala kuwe. Bewungeke uhlubuke udla lesinkwa. Ngoba kuye kunemandla. Kuye kuthola amandla. Siyaphakamisa tandla thina sonke siya kuNkulunkulu. Vula inhliziyo yakho uyakwazi lokwehlula. Oh yes. Uyathi kususidingelana lesimo but emini yasekuseni ungaphumi ungenaso. Isho ngemlomo wakho ukuthi siphe babe. Siphe isinkwa sethu. Ngoba sidlula lokudla lokuphuma yokudla. Lesinkwa sikunikete amandla. Siyaphakamela kuNkulunkulu. Siyabonga mzala wethu usuku. Siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Siyabonga babe ukuthi uphakema ngekho lomalinganiswa nawe. Ekseni babe ukhulume kahle. Ekseni babe uvela uNkulunkulu. Ngoba babe ubona ibandla selivuka phambi kwakho. Ubona ilabandla babe selilapha khona. Kungako simakazi ukhuluma nangemagama. Uthi wena babe usinkwa sangemihla ngemihla. Siyabonga uNkulunkulu wethu osezulwini. Siyabonga mzala wethu usuku.
Siyabonga babe wena londlula babe kusibhekeni. uNkulunkulu wethu hlolisise babe inhliziyo zethu. Hlolile babe wabona ukuthi siyasidinga isinkwa. Siphakamisa tandla babe tekubonga kuwe. Kuthi baba usimakazi usezulwini. Maye uNkulunkulu namhla waze wasinaka. Ngobe baba ungabahlanganisi babo kungena lutho. Siyabonga uNkulunkulu ekseni kunakwa amazulu. Siyabonga uNkulunkulu ekseni kunakwa nguwe. Nali baba libandla lakho. Sewena baba sidle lokudla. Ngobe baba indlela yinze. Yinze baba nasitawuphuma baba kulendzawo sibe semakhaya. Tawuba yinze baba sihleti semsebentini. Tawuba yinze baba semgwaqeni. Bathuma sinawe uNkulunkulu wethu lonamandla. Indlela yonke babe tawuba lula. Ngobe babe sitabe sihle isinkwa lesinguwe. Kwala babe impilweni tethu. Kwale babe inhlitweni tethu. Kwale babe emizindlweni yethu. Kwale babe kuko konke babe kwenda kwethu. Wendele buhle babe bekubathathwa kwegama lakho. Busisa babe nenceku yakho Nkosi. Leyo ithembile babe libandla lakho namhla. Wabeka kuyo baba imessage lo ibekile. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. Qhubeka baba uphakele babe kunesitsha lesinguye. Kuze babe libandla liqhubeke lidle kuwe. Kuze babe libandla lakheke emoyeni. Umuhle Nkosi uyabongeka. Nguwe babe lovula indlela lapho kungekho khona indlela. Nguwe babe losukumisa babe tishosha. Siyakholwa babe namhla ekseni. Kuthi babe live lakho litawenda umsebenzi empilweni tethu. Litawenda umsebenzi babe sigijime ngamandla. Babe singakhathali endleleni. Ngoba wena simakazi utabe sewukhona empilweni tethu. Sibonge kakhulu moya kaNkuluNkulu busisa babe nalibandla. Egameni lika Jesu tandla tonke babe letiphakamela kuwe. Ungusimakaze babuhlete emafini. Undlula babe kubhekeni ubuso bemuntu. Baba uhlolisise Nkosi inhlitiyo. Hlola simakaze leya inhlitiyo. Uhlole babe naleya egameni lika Jesu. Wende babe ngokwensandlo yakho. Wende lebuhle bekudunyiswa libitho la Kristu Jesu babe siyabonga. Amen.